Electronic Local Government System. Unod ni ini, mao ang online application alang sa mga bago o renewal sa business permit, pag-upload og documentary requirements, online payment ug daghan pa. Tanan kana, inisyatibo sa Department of Information and Communications Technology alang sa mas paspas nga transaksyon sa government ug non-government offices. We will be inviting our partners, agencies to set up interactive booths for the attendees for our upcoming digital roadshow, which will be conducted on the July of this year, hoping that you will participate and cooperate with us. Bisan pa man ang Department of Interior and Local Government sa Gensan, duna sab inisyatibo kalabot digitalized transaction. The local government of General Santos City have already advances to automating their permitting processes, specifically the EBPLS and the BPCO, thus paving the way to simplified procedures and digital innovations that does not only benefit businesses, but also enhances the overall experience for clients, promoting economic growth and prosperity for all. Sumala pa sa Anti-Red Tape Authority Director General Secretary Ernesto Perez nga ang digitalized transaction resulta sa paspas nga proseso ug taas nga business tax collection. Inisyatibo kana alang sa ease of doing business kon sa Republic Act 11032. Malaking tulong po ito upang may kayat ang ating mga kasamahan sa gobyerno na maging epektibo ang ating serbisyo, mapabilis at mapadali ang lahat ng proseso sa pamahalaan. Gani ang General Santos City, lakip na sa nagpatuman og electronic business one-stop shop sa government ug non-government services. Asag giila kini tungod sa pagsuporta sa programa sa Anti-Red Tape Authority. For being one of the exemplary local government units in the streamlining and simplification of business permitting and licensing procedures, and fully setting up an electronic business one-stop shop or EBOS. Malaking tulong sa amin para maging mabilis ang paggamit ng e-trust na isang electronic system para sa revenue collections ng lungsod. Dito natin nakita ang pagtaas ng collection at mas mabilis na trabaho sa tulong ng digital system. Sumala pa kay Mayor Lorely Pacquiao nga tungod sa EBOS, padayong nagtaas ang business tax collection sa Gensan. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.